Yn Burgum wie juster de fyftichste edysje fan de twakamp tusken de bêste Fryske en Hollânske ljeppers. De twakamp is de ienige wedstriid wêr't de ljeppers net as yndividu, mar as team springe. De optelsom fan alle fierste sprongen bepaalt de einútslach. Tropyske omstannichheden mei temperatueren boppe de 30 graden. Mar de frijwilligers yn Burgum soargen mei ekstra wetterpunten en romme skaadplakken foar in draachlike situaasje. Elke ljepper moat dus foar it team in ôfstân delsette. De drompelôfstân by de senioaren is 15 meter en dêrboppe komme de meters derby. Ysbrand Galama docht dat prima. En mei 18 meter 89 pakt hy dus in lytse 4 meter winst foar it klassemint. By de jonges leit de drompel op 12 meter. Jesper Demmer út Warkum is bysûnder op dreef. Hy ferbetteret trije kear syn PR en slút ôf mei dizze 16,41. Toch is de Hollânske jongesgroep justjes better en winne se mei hast in meter fan de Friezen. By de froulju is nasjonaal rekôrhâldster Marrit van der Wal de kopfrou. Har 15 meter 63 betsjut de twadde ôfstân. De Hollânske kopfrou Dimphy van Rooijen komt krekt fierder mei 15,89. En ek dêr pakke de Hollanners winst, 1 meter 25. De Fryske junioaren hawwe it dreech tsjin har konkurrinten. Bobby Zwaagman komt hjir ta it fjirde plak mei 18 meter 23. Ricardo Faaij út Haastrecht docht it better, want syn 18,49 is goed foar it twadde plak. De winst foar Fryslân is foaral te heljen by de senioaren. Dy binne op papier gemiddeld in stik sterker as de Hollanners. Mar dan moat der fansels wol drûchsprong wurde. Oane Galema slagget der yn syn earste sprong net yn. Mar hy mei noch trije kear. By Bart Helmholt giet it better. Op syn thúsbarte komt hy mei syn twadde sprong ta 19 meter 95, de fierste sprong fan de dei. En hy pakt sa hast 5 meter foar it klassemint. De Hollânske topper Jaco de Groot bliuwt yn it spoar mei 1934, mar kin net foarkomme dat de Fryske senioaren hast 2 meter foarlizze. Yn de tuskenstân oer alle groepen stiet Hollân lykwols noch hieltyd foar. Junior Sytse Bokma út Hylpen kaam twa kear bûten de sektor en gie ien kear wiet. Mar mei syn lêste sprong kin hy Fryslân noch oan de lieding bringe. Hy komt ta 1833. Dat is goed, mar net genôch. Mar ek Oane Galema kin de stân noch op 'e kop sette. Nei trije wietsprongen hoecht hy allinnich mar santjin heale meter te ljeppen en de winst is foar Fryslân. Mar dat slagget net. Galema wurdt de iennige ljepper mei fjouwer wietsprongen. Yn de alderlêste sprong makket junior Erwin Timmerarends it ferskil sels noch grutter. Hy ferbetteret it skânsrekôr fan Hannes Scherjon mei ien sintimeter nei 1973. En Hollân wint úteinlik mei twa meter njoggen ferskil. As Oane Galema bygelyks santjin meter tsien ljept hie, dan hie de titel yn Fryslân bleaun. In histoaryske oerwinning foar de Hollanners, dy't ek foar kommentator Wim Roskam in grutte ferrassing wie. Ik was blij dat ik mijn archief bij me had. 1979 in Makkum. Makkum bestaat als afdeling niet meer, dus en, nou, dat zegt eigenlijk al genoeg. Als Friesland thuis wint, zeggen de media natuurlijk, zo hoort het. Er ligt niemand wakker van als we verliezen, maar als wij als Holland winnen, dan is het de stunt. Dan maak je geschiedenis en dat is vandaag gebeurd. Wordt de tweekamp volgend jaar in Holland nou extra spannend? Reken maar. Want zolang ik de Friezen ken, zo goed als dat ik ze ken, zal deze prikkel wel zijn werk doen. En de ultieme manier om Holland terug te pakken is winnen in Holland. Zo simpel is het.